sefyll ti cysgu heno ar y strydoedd eto. Maddau I mi am dosgoi a croesi'r stryd, hyd yn oed bod arian arnau. Gweld y pobl yn cerdded heibio ar waelod botel, mae dy freuddwydion ydy hyn y bywyd ti eisiau. O beth yw'r dyfodol? Gallwn rhywun helpu? Ble mae dy deulu? Oes gen ti ffrindiau? O lle fydd ti cysgu heno I dderi lle ac arfer? O lle fydd ti cysgu heno ar y strydoedd eto? O beth yw dy stori? Ges ti byth cyfle? Cariad a teulu? Oes gen ti ffrindiau? Ti ffrindiau? O lle bydd ti cysgu heno I dderi lle ac arfer? O lle bydd ti cysgu heno ar y strydoedd eto? Croesi'r stryd, hyd yn oed bod arian arnau. Gweld y pobl yn cerdded heibio ar waelod botel, mae dy freuddwydion ydy hyn y bywyd ti eisiau. O beth yw'r dyfodol? Gallwn rhywun helpu? Ble mae dy deulu? Oes gen ti ffrindiau? O lle fydd ti cysgu heno I dderi lle ac arfer? O lle fydd ti cysgu heno ar y strydoedd eto? O beth yw dy stori? Ges ti byth cyfle? Cariad a teulu? Oes gen ti ffrindiau? O lle bydd ti cysgu heno I dderi lle